Ҫӗннине хаклама киввинче ӗҫлесе курмалла. Хамӑра мӗнле йывӑр пулсан та халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, тет Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Зинаида Шекеева. Вӑл 40 ҫула яхӑн Кивӗ Сыватмӑшра фельдшерта тӑрӑшнӑ. Эпир клуб ҫумӗнче приспособленнӑй пӳлӗмсенче кӑна ӗҫленӗ. Пӳлӗмсем сивӗ, тӗттӗм, ҫутӑ ҫитместчӗ. Кризис вӑхӑтӗнче даже пирӗн лекарствӑсем те пулман, перевязочный материал та пулман. Ҫамрӑк пулсан ҫӗнӗ ҫурта тепре ӗҫлеме килӗттӗм. Кунта халӗ пӗтӗм май пур. Ӗҫтешсемшӗн питӗ савӑнатӑп, палӑртать Зинаида Дмитриевна. Чӑнах та, хальхи сыватмӑшра ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр шыв ҫурта кӗрет, юхса тухать. Кунта ҫутӑ, таса, ӑшӑ, компьютер, компьютеризаци пирӗн кунта, ЭКГ аппарачӗ пачӗҫ пире ӗҫлеме. Ялта фельдшерпа акушер пунктне уҫни тӑрӑнсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Малтан кирек мӗнле ӗҫпе те район больницине кайнине палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ялта пулни питӗ те лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ФАПа унта большинство эпир ватӑрах ҫынсем ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа питӗ те кӑмӑллӑ ял халӑхӗ. Патӑрьелне кашни ҫын ҫӳреймест ӗнтӗ. Пурин те пирӗн транспорт ҫук. Вот ҫавӑнпа та ялта кирлех тесе шутлатпӑр. Ишлӗ, Патӑрьел, Каншел, Тереньел. Асӑннӑ ялсенче те пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсенче Тӑрӑнри евӗр фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Шӑнкӑртансем вара чи телейлисем темелле. Кунта икӗ хут уяв. Салара тухтӑр амбулаторине тата ҫӗнетнӗ пӗлӳ ҫуртне уҫрӗҫ. Пӳлӗмсем ҫитменнипе кунта виҫӗ хутлӑ хушма ҫурт купаланӑ. Ҫӗнӗ корпус пулнипе ӗнтӗ халӗ виҫҫӗмӗш эрне вӗренетпӗр. Ачасем первый сменӑра вӗренеҫҫӗ, иккӗмӗш сменӑра или ташӑпа, или юрӑпа, или урӑх кружоксене ҫӳрес желани пур. Ҫавсене ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнетнӗ шкулта майсем чылайрах. Ачасен ҫитӗнӗвӗсем те вӗрентекенсене савӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.